Kadong, Pini Carbidelinus Prime Pamalong Penelli, Tare Monosinti, non Berta, Atepia Jupanicta. KSA Hampanga Song Pen, Deraro Adlong Tong Sekot Pen, Salok Serak Nangji to Soda Pen, Kehan. Sangti Moholdar Atom, SMSA Asong Atom, Keklem Kedam, Chok Chipupen, Manjalong Trankiamai Kanni. Non bertang ton pen arjoponik tha West Karbenglong Khiruni pen Dongkamukam PWD Katowar adak Deraro adalong Salok det pen Ninkan isi soche chotsi dolan Bonseta contractor atum kasemar kasai oi ajok hinolablo Bonta PWD department atum piniani anta nang kahomri awedet ke kopia potlo posi KSA Hampanga song atum pen karjupon Nijang Karbianglong PWD Kheroni subdivision kaparlo jeng khapen Dongkamukam adak kachiling PWD atowarpi harlong sora arong along kedo dera langroi thengpi pen kedona dolong thengpi to et jingbeng laplo lapen kanahok thektika phitami PWD department atopen kasilok thuzia phan pini arnianta thanglang nasai dengpon pelang Bangsa towar arni bangta suri amonit lapen suri hemkolong si chelengpon lapen school kachali osomartum tami school kedam kemang kachi halat pherimimi anpindo la bangso thengpia dolong kahino chiklo jonthom pleng etanglo sitami pini arni PWD department atom nangkahomi abipinang lasi pini KSA jengkha head branch maipu bilton ronghang lapen KSA klembang phutum humidamsi kachi halat khepherimimi thekdamlong lapen Iya Mongol Sintimong Amithang Constituency anong kachilang kapang krebi ajani lopusi KSA jengkha arotum ningduk chepaklang rintilo Lapen bangso tolong prabjit pen kasilok thuzia phan Karbianglo Thomas Council kachari boma sarkar aphan chuning ripon Lapen prabjit pen nang salokle pulote sodak pen jesong ponji puta maipu bilton ronghang pen phirangki along nang pachini dun jengkha pen jesong timung Karbi Daily News Karbi Daily song jengkha rupen same Itum piniladak jengkha tu dongkamukam kachelat atowar pielo sami itum pini eti dak dilong mate dak chelat dilong tami tunang humri lami sarkar me langle nasi itum sami karbichon som nami siton ni kan tung mala pulo je laso towar sami main PWD road atowar sila dak son ke son thengpi dilong kera kabarak rai apor son ke thelong mage ning duglo nasi Ilitum dak Karbi song mate KSA pen samitum consular sor phane chuning kan tung aso dilong tong sikot me nang oji phala pen nang ji phani chuning lo la pen ke adak homosti MEC same adak hamren homosti MEC mol sing timung ke hai same alang li am thang homosti long as pan ke chelang le je la pan dilong khai no osomar mi school ke tam ke wang same pan na khai no same alang li ke lang don pang kre poke nitum Karbi song ning duglo la pen ke nitum Laso dilong pini nitum langlo penong si non tong si kodong si ang salam le nang TRJ polong te nitum anse soda ka chisong ji la pen ke towarang kha tame nang khang ko la pen ke towarang kha pen opine lo order na me tumhan hemang samnang peng na me tum laso rata joine khai joni pen nitum dunai se me nitum dui to me tum chechak lo la pen ke ada same pini pen ko ori lang polong te tum ano si chisong si nitum chisig lo Lakhain ko ratrok duar bagori angkangpi deithor kaparlo khanboka satheteron arat thorpak pen towar pi dampar truck kacheleng pen aduk ke do lapen towar kaino et ajok motor ke thiaphan towar kangkirpon pinini phai inko raisi jangmi po chiklo deithor ahawar kaparlo satheterang arong arat thorpak pen towar pi kangkirpon bangso atowar kangkirmate karang khapon aputhak ladak arat Atom pherangke atom aphan nagapachini dun lake bangso towar lake towar pibinong bonta labangso atowar pini anianta miun ipinlak ningkreng polotang te aduk abet lapen barla wecheng bibi apolote langbong lapen inghan pensik celeng nang bomlan bonta labangso atowar towar pi ke pholok ajoine anibangta dampar truck JCB pen chenglok motor ke theka chejeng aduk ketan chimi dun ipin khangjang osomara tum school kidun anta bangso atowar chihela un ipin Bangso ajoini pensi pini arni radatum thorpaksi dampar truck JCB pen chenglok motor ke the atoma phan an towar rangkha pon
lapen labangso aduk pen osomar kibi kichi amomar atum singjam kelong pen chenglok kapre kesota long ilopota radatum pen ninje lapen non malom pirphe angdang ti kacha thangplup corona akiso awor kelong apor lasi nilitum fere meme ongse gari kethe mate dampar agari anke banlap loposi thikidar pen kethe kiding atum afan anda pachini lopota ninjerenti lapen gari so atum afan ke nilitum ingkir pon pe puta radatum ninje pon lapen nilitum ke jong se singjam long lok polorang te corona pu nang bok lok po quarantine nang bikok po lasi nilitum ke ka fere meme ong se kankir pon lapen lang towar along nang dung thaposi diman pon jong si lang nang dung de polote motor ke the anke pacheleng long lepota soarlo ahin pen nilitum pherang ke aphat nang pachini do de thor pen Robinson Kile Kalbidele News Pinan arlo por phai krehini rachite malong Saint Moholder and Supplier Association asong along kacherab donde amoholder atum manja along SMSA asong atum keklen kedam chok chepupen pherang ke amai ke padopon Labang somai long Bimol Teron Sikari Pathar Moholder, Ganesh Teron Jamuna River, Tongkeswar Bora Sungpura Moholder, Nihang Rongpi Korkangthi, Thong Teron Gangapur, Lapen Ari Sanghatum Chitongdun. Labang somai long Josmet ke Jongpon Naki, Manja Dimapur Adagalong, Saint Moholder and Supplier Association Asongatum Asahemate, Keton Kelanga Dimalong, Aron Repen Tangka Sui Ketom, Kirungpon ke Chokche Pusi, Bimol Teron Ningjepon, Labang Sopothak Manjalong Intimation Kesitame Pidamlo, Sitame Thangna ta RDPP Pusi Ningjepon, Lasila Sopothak Karbiano Thomas Councilong Anghoi Kiduatum Sitame Insainangji Pusi Ningjepon, Rajibrongpi Report, Karbi Daily News. long lo thành cái cái là số anh em long lo khi cái mà như đang cái expo đó rồi mà như đang phân tập lắc rồi mà như đang nó lắc rồi mà tiếp tục lắc rồi cái là số anh có là số tên đó long lo cái những của anh thì có thể ép tiền số đó thì là chắc là số mình phải đáp ứng vốn đàn đang là phải đáp ứng long đang là phải vốn còn nó đang cái ưu tiên thì chủ yếu nó đang là có là chúng ta đáp ứng một số bộ như trong cái là số cái thông long thì gì cũng có làเป็นlà itu kan bang kok dengan bayi itu kan cuma itu langsung mana modal kali itu kita tak dulu tak posar rumah tak posar sampai kilo itu jenis modal itu maka biar modal nak setting itu dah semua itu mana tunggu President Secretary Sanali pun pi puji ya la kono sa jekle me chokye puji ma mate ki chokye puji dah modal lagi tenggelan cuma promise ke lama di nil cuma lam tang kita nak ni ki mate kita me nona nang nil cuma nang pejaji kali ni ki juji atau wat ni ki puji और इंफॉर्मेशन पीरियड में ले लिया को ना पहले आधार पीले केस पीले है केस नंबर के लालो IPC 341/387/34 Don Marley Pinik prime time na beta bangla pansir ponik cheklo do methak me kurwang thu kardong